מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת עירובין דף מ"ב עמוד א'. האבן מיר געלערנט אין די משנה, האבן מיר גערעדט פון א מענטש איז געווען אין שטאט, און נאכדעם האבן מיר ארויסגענומען בעל כרחו, און די הלכה איז טאמער איז ער ארויס באונס און צוריק אריין באונס, איז קען ער געהעריג מטלטל זיין דעם שטאט און האט נישט פארלוירן זיין עירוב, און איך זאג ס'כאילו לא היה, דאס איז געווען אינדערויסן קוק איך נישט אן, פארוואס? ווייל ער איז געווען ארויסגעגאנגען און צוריק אריינגעקומען באונס. איז יעצט די גמרא ארומרעדן וואס איז די הלכה לגבי פירות, פירות וואס גייען ארויס פונעם תחום שבת, וואס איז די הלכה מיט זיי? איז זאגט די גמרא, מיר אנהייבן פיר שורות ארויף פון אונטן אויף דף מ"א עמוד ב', אמר רב פפא, זאגט רב פפא, פירות שיצאו חוץ לתחום, פירות זענען ארויסגעגאנגען חוץ לתחום, וחזרו און שפעטער זענען זיי צוריק אריינגעקומען, אפילו במזיד לא הפסידו את מקומן, אפילו טאמער ס'איז געווען במזיד, איז די הלכה איז לא הפסידן את מקומן, איך קען זיי געהעריג מטלטל זיין, איך קען זיי עסן, איי ס'איז געווען חוץ לתחום, זאגט רב פפא דאס שטערט מיך נישט, מאי טעמא, אנוסין נינהו ווייל איך קוק זיי אן אזוי ווי אונס, ווייל די פירות זיי האבן דאך נישט קיין דעת פון זיך אליינס, און ממילא זאג איך דאס איז געווען דרויסן קוק איך אזוי ווי עס איז געווען באונס, אזוי ווי די מענטש ווען ער איז געווען אריין און ארויס באונס זאג איך אז לא הפסידו את מקומן, און האט געהעריג ווייטער זיין תחום שבת, אזוי אויך די פירות האבן א בחינה פון אונס, ממילא זאג איך רב פפא אז אפילו זיי זענען געווען דרויסן קען איך זיי געהעריג ווייטער מטלטל זיין און איך קען זיי עסן, זיי האבן דעם אלטן עירוב. פרעגט די גמרא, איתיביה רב יוסף בר שמעיה לרב פפא, פרעגט רב יוסף בר שמעיה צו רב פפא, רבי נחמיה ורבי אליעזר בן יעקב אומרים, אונז האבן געלערנט אז זיי צוויי זאגן, לעולם אסורין עד שיחזרו למקומן שוגגין, אז וואס, זיי האלטן אז ס'איז אייביג ווען ס'קומט צוריק אריין איז עס אייביג אסור אחוץ טאמער ס'איז געווען שוגג, בשוגג אין, במזיד לא, טאמער ס'איז געווען בשוגג דעמאלס קען איך עס טאקע עסן, אבער טאמער ס'איז געווען במזיד לא, און ממילא פרעגט ער אים, וואס זאגסטו מיך אז וואס, אפילו עס קומט אריין במזיד, קענסטו, זאגסטו רב פפא מ'קען עס עסן, איך זעה דאך ממש נישט ווי דיר, ווייל איך זעה ר' נחמיה מיט ר' אליעזר ביידע זאגן, די איינציגסטע וועג טאמער ס'קומט אריין אז איך קען עס עסן איז דווקא טאמער ס'איז בשוגג, אבער טאמער ס'איז במזיד קען איך עס נישט עסן, לכאורה איז דאך א קשיא אויף דיך רב פפא. ענטפערט אים און ער זאגט זיי תנאי היא, ס'איז א מחלוקת תנאים, ס'איז נישט אזא גרויסע קשיא דו האסט מיר געפרעגט, אין הכי נמי, זיי האלטן טאקע אז טאמער עס איז בשוגג דעמאלס איז מותר במזיד נישט, אבער איך רב פפא איך האלט ווייטער במזיד איז בסדר, און ס'איז תנאי היא, און ער ברענגט א ברייתא דתניא, פירות שיצאו חוץ לתחום, פירות זענען געווען אינדרויסן חוץ לתחום, בשוגג יאכלו במזיד לא יאכלו, די פירות וואס ליגן אינדרויסן חוץ לתחום, זאגט ער אז וואס טאמער ס'איז אנגעקומען דארטן בשוגג דעמאלס יאכלו, טאמער ס'איז במזיד דעמאלס איז לא יאכלו. רבי נחמיה אומר רבי נחמיה זאגט במקומן יאכלו, טאמער זיי ליגן אויפן פלאץ דעמאלס קען איך זיי עסן, ס'הייסט עס ליגט צוריק אינעווייניג אינעם תחום שבת דעמאלס קען איך זיי עסן, אבער שלא במקומן, אויב ליגן זיי אינדערויסן, לא יאכלו קען איך זיי נישט עסן. דאס הייסט אזוי, זאגט די גמרא אזוי, אונז האבן די ברייתא ברענגט דא צוויי פעלער, תנא קמא זאגט אז טאמער ליגן זיי דא אינדערויסן, דעמאלס בשוגג קען איך זיי עסן, במזיד קען איך זיי נישט עסן, שפעטער זאגט רבי נחמיה אז דווקא במקומן יאכלו, טאמער זיי ליגן זיי אינעווייניג דעמאלס קען איך זיי עסן, אבער שלא במקומן אויב ליגן זיי אינדערויסן, דעמאלס לא יאכלו דא אינדערויסן קען איך זיי נישט עסן. איז די גמרא פארלייגט זיך יעצט אויף רבי נחמיה און זי פרעגט אים, דו רבי נחמיה זאגסט אז וואס? במקומן יאכלו, אויב ליגן זיי דא אינעווייניג, לכאורה ס'איז ווי א בלענק טשעק, במקומן יאכלו אז איך קען עס עסן, פרעגט די גמרא מאי במקומן, וואס מיינט דען במקומן? אילימא וועסטו זאגן אז וואס במקומן במזיד, אז ס'איז געווען אינדערויסן, און יעצט איז עס צוריק אריינגעקומען אבער ס'איז געווען במזיד, און אויף אזא פאל זאגט רבי נחמיה אז יאכלו מ'קען עס עסן, זאגט די גמרא שטימט דאך נישט, פארוואס? והקתני בהדיא אונז האבן דאך קלאר געלערנט רבי נחמיה ורבי אליעזר בן יעקב אומרים לעולם אסורים זענען אייביג אסור עד שיחזרו למקומן שוגגין בשוגג אין במזיד לא אז וואס דווקא טאמער ס'איז געווען בשוגג האב איך דאך קלאר געלערנט דעמאלטס קען איך עס עסן אבער במזיד נישט אלא לאו מוז דאך זיין דאס וואס ס'זאגט די ווערטער במקומן מיינט בשוגג, אז וואס אז ס'מיינט בשוגג, און ממילא זאגט רבי נחמיה אזוי, אויב זענען זיי דא אינעווייניג בשוגג דעמאלטס איז אקעי, אבער טאמער נישט, טאמער זיי אנקומען במזיד, דעמאלטס איז עס אסור. און לכאורה, רבי אליעזר, רבי נחמיה, מיט תנא קמא זיי רעדן פון צוויי פארשידענע זאכן, תנא קמא רעדט טאמער די עירוב איז געווען דא אינדרויסן, איז ער מחלק, צווישן מזיד און שוגג, און רבי נחמיה רעדט פון דא אינעווייניג, און איז מחלק צווישן מזיד און שוגג. אויב אזוי זאגט די גמרא, און כדי צו קלאר מאכן די ברייתא, זאגט זאגט רב פפא אזוי, וחסורי מחסרא דארפסטו לערנען די ברייתא אזוי. והכי קתני לערן אזוי, פירות תנא קמא זאגט אזוי, פירות שיצאו חוץ לתחום בשוגג, פירות וואס ליגן חוץ לתחום דא אינדערויסן בשוגג יאכלו קען איך עסן, במזיד לא יאכלו טאמער זיי ליגן במזיד דא ארויסקומען דעמאלס קען איך עס נישט עסן. במה דברים אמורים ווען איז דאס געזאגט געווארן דא הייב איך אן צוצולייגן ווערטער צו די ברייתא דאס איז דווקא שלא במקומן ווען ס'איז נישט במקומן ס'הייסט ס'ליגט אינדערויסן וואס דאס איז נישט די געהעריגע פלאץ פון די פון די פירות אבל במקומן אבער טאמער זענען זיי געווען דרויסן יעצט זענען זיי צוריק אריינגעקומען דעמאלטס אפילו במזיד יאכלו אפילו במזיד קען איך זיי עסן און אויף דעם קומט ר' נחמיה, יעצט פארשטיי איך שוין ר' נחמיה איז זיך חולק און ער זאגט ואתא ר' נחמיה למימר אפילו במקומן, אפילו ווען זיי ליגן יעצט אינעווייניג דא אינעווייניג, ס'הייסט ס'איז געווען אינדרויסן און יעצט זענען זיי צוריק אריינגעקומען, בשוגג אין, במזיד לא, אז דווקא טאמער ס'איז געווען בשוגג דעמאלטס קען איך עס עסן, אבער טאמער ס'איז געווען במזיד קען איך עס נישט עסן, און ממילא זאגט רב פפא, דאס איז די מחלוקת תנאים, און ממילא זאגט רב פפא, איך האב געהאלטן אזוי ווי תנא קמא, וואס תנא קמא האלט אז במזיד קען איך עס עסן, און ממילא זאג איך טאקע די פירות זענען אנוסין היו און ממילא אפילו עס איז אריינגעקומען במזיד קען איך עס עסן, מה שאין כן רבי נחמיה גייט לפי זיין אייגענע שיטה וואס ער האט קלאר געזאגט צוזאמען מיט רבי אליעזר אז וואס דווקא בשוגג איז בסדר, אבער טאמער עס איז אריינגעקומען במזיד דעמאלטס איז טאקע אסור, און ממילא זאגט רב פפא דו פרעג מיר נישט קיין קשיות, ווייל איך האלט אזוי ווי תנא קמא, און תנא קמא זאגט קלאר אז טאמער ס'איז אריינגעקומען במזיד קען איך עס עסן. איז די גמרא פרובירט יעצט צו אפצופרעגן דאס, און זאגט די גמרא לא, ניין, אפשר האסטו פאלש געלערנט אינגאנצן, אפשר דארף איך לערנען אינגאנצן אנדערש, במזיד במקומן דכולי עלמא לא פליגי דאסור, אפשר דארף איך זאגן אז טאמער ס'איז געווען במזיד במקומן, ס'הייסט טאמער ס'ליגט דא איז נישט דא קיין איינער וואס האלט אז במזיד איז אסור, און ממילא לכאורה וועט זיין א פראבלעם מיט דיך רב פפא, און ער וויל זאגן אז סיי תנא קמא און סיי רבי נחמיה האלטן טאמער ס'ליגט אינעווייניג דא, דעמאלטס איז במזיד נישטא קיין וועג מ'זאל עס עסן, והכא בשוגג שלא במקומן פליגי, און די מחלוקת צווישן זיי איז געווען נישט אינעווייניג ווי אונז האבן געלערנט ביז יעצט, ניין, די מחלוקת איז געווען והכא בשוגג שלא במקומן פליגי, זייער מחלוקת איז געווען ווען ס'איז געווען דא אינדרויסן. תנא קמא סבר, תנא קמא האלט בשוגג שרי, אז טאמער עס איז געווען בשוגג, דאס הייסט אז עס איז ארויסגענומען בטעות צו דא אינדרויסן, דעמאלס איז שרי, אבער שלא, תנא קמא סבר בשוגג שרי שלא במקומן, אז אויב עס איז געווען שלא במקומן עס איז געווען דרויסן בשוגג דעמאלס איז בסדר, ורבי נחמיה סבר און רבי נחמיה האלט, אפילו שוגג, אפילו עס איז געווען שוגג, און יעצט איז מ'האט עס צוריק אריין גענומען דעמאלטס במקומן אין, ווי דווקא טאמער ס'איז צוריק אריין געקומען דעמאלטס איז עס מותר בשוגג, אבער שלא במקומן, אבער טאמער ס'ליגט דא אינדרויסן, לא, קען איך אינגאנצן עס נישט עסן. און ממילא זאגט די גמרא, ווער זאגט דיך די מחלוקת איז געווען דא אינעווייניג, און די שאלה איז געווען צו במזיד מעג איך עס עסן צו נישט, ניין, אפשר זאגט מען אנדערש, אז די מחלוקת באמת איז דא אינדרויסן. תנא קמא האלט אז דווקא טאמער עס אנקומט דא בשוגג דעמאלטס איז עס בסדר, און רבי נחמיה זאגט ניין, אינגאנצן קען מען עס נישט עסן. איז לאמיר איבערלערנען די ברייתא יעצט, האט די גמרא געוואלט לערנען אזוי, לאמיר צוריק גיין צו עמוד א', אויף מ"א עמוד ב', האט די גמרא געלערנט אזוי, דתניא, פירות שיצאו חוץ לתחום, זאגט תנא קמא טאמער די פירות ליגן חוץ לתחום בשוגג יאכלו במזיד לא יאכלו, אז ס'ליגט אינדערויסן איז דווקא טאמער ס'איז געווען בשוגג דעמאלטס קען איך עס עסן, און דא אבער טאמער ס'איז געווען במזיד קען איך עס נישט עסן. רבי נחמיה אמר, רבי נחמיה זאגט, דווקא במקומן, טאמער ס'איז צוריק אריינגעקומען במקומן, און דאס האבן מיר שוין געזאגט אז וואס? אז ס'איז געווען בשוגג יאכלו, אבער שלא במקומן, אבער טאמער ס'ליגט דא אינדרויסן, דעמאלס לא יאכלו קען איך עס אינגאנצן נישט עסן, און ממילא זאגט די גמרא, וואס זאגסטו מיר רב פפא, אז דאס איז תולה אויף א מחלוקת תנאים, ניין, לכאורה קען עס זיין אז תנא קמא איז מודה, און ער האלט אויך אז בשוגג, דווקא אז האלט אויך אז במזיד, טאמער ס'איז אריינגעקומען אינעווייניג צוריק אריין במזיד, אז מען טאר עס נישט עסן, ממילא האסטו נישט קיין שום ראיה צו דיר, זאגט די גמרא לא, מען קען נישט לערנען אזוי, פארוואס? ווייל מדקתני סיפא, ר' נחמיה ור' אליעזר בן יעקב אומרים, לעולם אסורים עד שיחזירו למקומן שוגגין, זיי זיי קריגן זיך, זיי זאגן ניין, לעולם, איינער זאגט אנדערש, און לעולם, אונז זאגן אייביג אז וואס לעולם אסורין עד שיחזירו למקומן שוגגין, ווען איז עס מותר? נאר טאמער עס קומט אריין, בשוגג קומט עס אריין, הייסט אויף שוגג אין, דווקא טאמער עס קומט אריין בשוגג, במזיד לא, אבער טאמער עס איז געווען במזיד דעמאלטס נישט. אויף וועם קריגן זיך? וואס הייסט זיי זאגן לעולם אסורים? זיי זאגן אויף איינעם, אונז האלטן ניין, לעולם אסורים נאר טאמער עס איז אריין שוגג, אויף וועם קריגסטו דיך? מכלל דתנא קמא סבר, מוז דאך זיין אז זיי האבן זיך געקריגט אויף תנא קמא, און תנא קמא געהאלטן במזיד נמי שרי, אז אפילו עס איז אריינגעקומען במזיד, נאך אלץ האלט איך אז ס'איז מותר, און ממילא זאגט די גמרא שמע מינה, האט רב פפא טאקע א גוטע ראיה, און ממילא וועט אויסקומען תנא קמא האלט טאקע אז וואס אז טאמער ס'איז אריינגעקומען ס'הייסט ס'איז געווען אינדערויסן יעצט איז צוריק אריינגעקומען האלט תנא קמא אז אפילו במזיד איז זיין אקעי, פארוואס אזוי ווי קען זיין לכאורה אזוי ווי תנא אזוי ווי רב פפא איז מסביר ווייל אנוסין היו, מה שאין כן ר' נחמיה מיט ר' אליעזר זיי האלטן אז דווקא ווען ס'איז אריינגעקומען שוגג דעמאלטס איז בסדר, אבער טאמער ס'איז געווען במזיד דעמאלטס עט נישט טויגן. זאגט די גמרא שמע מינה איז טאקע א ראיה. זאגט די גמרא ווייטער, אמר רב נחמן אמר שמואל זאגט רב נחמן בשם שמואל היה מהלך א מענטש איז געגאנגען אויפן וועג, זיין שטאט האט זיך געענדיגט, יעצט ואינו יודע תחום שבת ער ווייסט נישט ווי ענדיגט זיך זיין תחום שבת, וואס איז זיין עצה? איז מהלך אלפיים פסיעות בינוניות גייט צו 2000 סטעפס בינוניות, הייסט נישט צו גרויסע וואס יעדע סטעפ קומט אויס איז א אמה, און ממילא אזוי רעכנט ער אויס זיין תחום, וזו תחום שבת און דאס איז זיין תחום שבת. זאגט די גמרא נאך א מימרא ואמר רב נחמן אמר שמואל נאך א מימרא וואס געזאגט בשם שמואל, שבת בבקעה, א מענטש האט קונה שביתה געווען אין א בקעה, בקעה איז א גרויסע ליידיגע פלאץ וואס איז אסאך גרעסער ווי 2000 אמות, יעצט והקיפוה נכרים, נכרים האבן געמאכט דארטן א חלק פון דעם האבן זיי געמאכט א מחיצה, און ווייטער די מחיצה איז געווען גרעסער ווי זיי זיין 2000 אמות. יעצט והקיפוה נכרים מחיצה בשבת, איז די שאלה איז, די מחיצה וואס זיי האבן געמאכט, העלפט עס אים אדער העלפט עס אים נישט, הייסט לאמיר עס זעהן אביסל, דער מענטש שטייט דא אינמיטן, ער האט קונה שביתה דא געווען, ממילא בעצם קען ער גיין 2000 אמות לכל רוח, איז יעצט וואס איז געווען, די נכרים האבן געמאכט א מחיצה, זיי האבן געמאכט די מחיצה גרעסער ווי זיין עירוב, די שאלה איז יעצט, זאג איך אז די מחיצה העלפט אים פאר עפעס, צו העלפט עס אים נישט? איז זאגט שמואל אזוי, מהלך אלפיים אמה, דו קענסט גיין אין דיין תחום שבת, דאס הייסט דו קענסט גיין דיין גאנצע 2000 אמות, ביז ווי דיין תחום ענדיגט זיך קענסטו גיין נישט קיין שום פראבלעם, ומטלטל בכולה, און דו קענסט טראגן אין די גאנצע חלק על ידי זריקה דורך ווארפן, איז זאגט שוין רש"י עס מיינט נישט אז אין די גאנצע חלק דא וואס ער האט א תחום שבת מוז ער ווארפן, ניין, ער קען גיין דא אין די חלק קען ער גיין ער קען טראגן נישט קיין שום פראבלעם. אז ער וויל, קען ער שטיין דא ביי סוף פון זיין תחום און אריינווארפן דא אינעווייניג, ווייל לגבי שבת, לגבי טלטול, דא קען ער דאך טראגן, ווייל ס'איז דא יעצט מחיצות, הגם די מחיצה איז געמאכט געווארן אויף שבת, אבער לגבי טלטול העלפט עס. נאר צו עקסטענדן זיין עירוב צו זאגן אז יעצט וועגן דעם מעג ער גיין ווייטער ווי זיין עירוב, דאס זאג איך שוין נישט, פארוואס? ווייל די ווענט איז נאר דא צוגעקומען אויף שבת, און ממילא זאגט שמואל אז גיין קענסטו גיין אין דעם גאנצן עירוב, און די טראגן קענסטו טראגן אין דיין גאנצן עירוב ס'הייסט אין דיין גאנצן תחום, אז דו ווילסט גיין ווייטער ווי דעם גיין קענסטו נישט, אבער דו קענסט ווארפן פון דא אריין צו דא, ווייל לגבי טלטול מעג מען דא אויך טראגן, און ממילא זאגט ער אז וואס האסטו קענסטו גיין, טראגן קענסטו דא, ווארפן קענסטו דא אינעווייניג. ורבינא אמר, רבינא זאגט ניין, מהלך אלפיים אמה, דער מענטש ער קען גיין אין זיין 2000 אמות, דא בין איך מסכים אז ער קען גיין טאקע, אבער מטלטל ד' אמות, ער קען נאר מטלטל זיין אין זיין ד' אמות, דאס הייסט ער קען נישט גיין ווייטער מער מטלטל זיין ווי נאר ווי די פלאץ ווי ער שטיין, גיין קען ער טאקע גיין דא אין דעם גאנצן פלאץ ווייל זיין תחום שבת ענדיגט זיך נאר דא, אבער מטלטל זיין זאגט ער אז מען קען נישט, די גמרא גייט שוין מסביר זיין פארוואס ער האלט מען קען נישט מטלטל זיין. פרעגט די גמרא, וניטלטל בכולה על ידי זריקה, פארוואס זאגסטו מיר אז וואס? אז ער קען נישט טראגן און ער קען נאר טראגן דא אין זיין ד' אמות, פארוואס זאל ער קענען אפילו ווארפן און ער זאל קענען טראגן די גאנצע פלאץ און אפילו דא אריין ווארפן דא פון אויבן? לכאורה לגבי טלטול איז נישט דא קיין איסור צו מטלטל זיין ווייל דא איז דא מחיצות, נאר וואס דו האסט א פראבלעם אנצוקומען דארטן, גיין קענסטו נישט, אבער מטלטל זיין אלס הלכות טלטול לכאורה טאר מען, און ממילא פרעגט די גמרא ורבינא וואס זאגסטו רבינא אז איך טאר נאר טראגן אין זיין ד' אמות, לכאורה זאל איך אפילו מעגן אריינווארפן צו דא. זאגט די גמרא, ניין, רבינא האט מורא געהאט שמא ימשך אחר חפצו, אז אויב וועל איך אים לאזן דא אריינווארפן, האב איך מורא אז וואס? אז ער וועט אריינווארפן א זאך און ס'וועט אריינפאלן און ער וועט זיך נאכלויפן, לאמיר זאגן ער ווארפט א באל און ער וועט נאכלויפן דעם באל, און ממילא וועט אויסקומען אז וואס? אז ער וועט ארויסגיין פון זיין תחום שבת וואס ענדיגט זיך דא, און ממילא זאגט רבינא כדי ער זאל נישט עובר זיין אויף זיין תחום שבת, האב איך געזאגט אז איך טאר נישט מטלטל זיין דא אינעווייניג, ווייל שמא ימשך אחר חפצו, און ממילא אפילו טלטול איז אויך אסור דא אינעווייניג ווייל איך בין חושש אז די מענטש וועט זיך נאכשלעפן נאך זיין חפץ. פרעגט די גמרא דאס זייער גוט פארשטאנען, פרעגט די גמרא, ובאלפים מיהת ליטלטל כי אורחיה, אקעי, דא אינעווייניג פארשטיי איך פארוואס ער קען נישט טראגן דאס איז זייער קלאר, אבער לכאורה לאז אים כאטשיג טראגן דא אינעווייניג, וואס שטערט דיך אז ער טראגט דא אינעווייניג, דא איז דאך אינעווייניג האסטו זיין תחום שבת, גיין מעג ער דאך גיין דא, און ממילא וואס זאגסטו אז ער קען נאר גיין אין זיין ד' אמות? זאל איך אים לאזן טראגן דא אין דעם גאנצן פלאץ. זאגט די גמרא ניין, פארוואס משום דהוה כמחיצה שנפרצה במלואה למקום האסור לה, דו ווייסט פארוואס ער טאר נישט טראגן, ווייל די גאנצע סיבה פארוואס ער זאל יא מעגן טראגן איז ווייל ס'איז דא מחיצות, אבער וויבאלד איך האב דיר יעצט געזאגט אז דא מעגסטו נישט טראגן ווייל שמא ימשך אחר חפצו, איז פשט איז אז דא מעג איך, טלטול טאר איך אויך נישט טון דא אינעווייניג, ממילא קומט אויס אז די גאנצע מחיצה וואס דו האסט דא געמאכט איז א שוואכע מחיצה ווייל ס'איז אפן, די די פלאץ איז אפן צו א מקום אסור לה ווייל די פלאץ איז דאך עכטיג אסור. דאס הייסט ער זאגט אזוי, נאכדעם וואס איך האב געזאגט אז די פלאץ איז אסור צו טראגן, קומט דאך אויס אז די פלאץ איז אפן צו א מקום האסור לה, און ממילא זאגט רב הונא, וויבאלד די פלאץ איז אפן צו א מקום האסור לה, קומט דאך אויס אז דו קענסט נישט אז דו האסט נישט דיין מחיצות, און ממילא זאג איך אז נישט נאר וואס דו מעגסט נישט טראגן דא אינעווייניג, נאר אפילו דא אינעווייניג מעגסטו אויך נישט טראגן דו מעגסט נאר טראגן אין דיין ד' אמות. זאגט די גמרא ווייטער, חייא בר רב אמר חייא בר רב זאגט א דריטן פשט, און ער זאגט, ער זאגט אנדערש, מהלך אלפיים אמה, דו קענסט גיין 2000 אמות, און מטלטל באלפיים אמה, דו קענסט גיין, קענסטו גיין אין די גאנצע 2000 אמות, און דו קענסט טראגן, קענסטו אויך טראגן א גאנצע 2000 אמות, דא בין איך טאקע מסכים אז מען קען נישט טראגן, אבער דא אינעווייניג האלט איך אז דו קענסט יא טראגן. פרעגט די גמרא כמאן, ווי וועמען גייט עס? דלא כרב נחמן ולא כרב הונא. די גמרא טענה'ט אזוי ממה נפשך. אויב טענה'סטו אז וואס, דו טארסט נישט טראגן דא אינעווייניג ווייל שמא ימשך אחר חפצו, קומט דאך אויס אז די פלאץ איז אפן פרוץ למקום האסור לה, און ממילא וואלט מען דא אויך נישט געמעגט טראגן, און ממילא וואלטסטו געדארפט האלטן אזוי ווי רב הונא. אויב זאגסטו ניין, אז וואס, דו האסט נישט קיין פראבלעם און מען מעג דא אריינווארפן, אויב אזוי לאז דא אריינווארפן אויכעט, הייסט דו קענסט נישט זאגן אז דו קענסט דא טראגן און דא נישט, די צוויי זאכן גייען צוזאם, אדער קען איך דא טראגן און איך קען דא טראגן, אדער איך קען דא נישט טראגן און ממילא, אדער קען איך דא נישט טראגן און ממילא אטאמעטיקלי איך דא אויך נישט טראגן ווייל ס'איז אפן למקום עס איז פרוץ למקום האסור לה. זאגט די גמרא, אימא ביסטו גערעכט נאר מ'דארף זאגן מטלטל בארבע, ער קען טראגן נאר אין זיין ד' אמות, און נישט אזוי ווי איך האב דא געזאגט אז ער קען טראגן די גאנצע, ס'הייסט ער ציט צוריק און ער זאגט טאקע ביסט גערעכט, איך קען נישט טראגן די גאנצע אזוי ווי איך האב געזאגט דא, נאר וואס דו קענסט נאר מטלטל זיין די ארבע, פרעגט די גמרא, אי הכי היינו דרב הונא, אויב אזוי דאס מיט דאס איז דאך ממש די זעלבע זאך, האלטן זיי ממש די זעלבע זאך, וואס זאגסטו מיר עפעס א נייע שיטה דא, דו האלטסט דאך ממש אזוי ווי רב הונא, זאגט די גמרא ביסט גערעכט, אימא דארף מען זאגן וכן אמר רב חייא בר רב, נישט אז ער איז א חולק, און נאר רב חייא בר רב זאגט וכן, אזוי ווי רב הונא האט געזאגט אז וואס מען קען נאר גיין אין דעם חלק, אבער טראגן קען מען נאר אין די ד' אמות, וכן אמר רב חייא בר אבא, רב חייא בר רב, וואס אז ער האלט אויך אזוי, אז מטלטל זיין קענסטו אין דיין גאנצן תחום ווייל דיין תחום גייט ביז דארטן, אבער טראגן קענסטו נאר אין דיין ד' אמות. לאמיר נאכאמאל מסביר זיין, פארוואס דא קענסטו נישט טראגן, פארוואס? ווייל למעשה דא אינעווייניג האב איך מורא שמא ימשך אחר חפצו, די מינוט וואס דאס איז אסור ווייל שמא ימשך אחר חפצו, קומט דאך אויס אז אינעם אנדערן שטח טאר איך אויך נישט טראגן ווייל ס'איז פרוץ למקום האסור לו.